Check rank. Record boy, record nyo. Yung kanta. Damig ng boss mo, boss. Sarap mo ilagay sa rep. Ay, di pala ako nakamute. Sorry. Okay lang yun, boss. Naka-record ka Okay na. lang yung boss. Naka-record ka na. Naka-record yun na nawala ko. Walang iya kayo. Maganda naman yung boses mo, pre. Kung ano daw dito, umukulot sa dulo. May maipopost na ako, boss. MMK. Putang ina. Ang ganda ng ang lamig ng boses mo, boss. Pwedeng ilagay sa red doors. Sarap. Ipopost ko yun mamaya. Ganito kami bago mag-war. Ulaan nyo na lang kung sino yun. Hindi ka man kilala ng mga yung boss eh. Tama. Battle boy. Hindi ka magkilala. Si Garp nga, binati na natin, di ba? Ganda ang picture ni Garp. Kita ko nga yun. Share nyo naman yun. Sa mga bantay trapiko. Ano ka dyan? Next, Box muna boy, full box. Full box. Sige, mage. Gago, naglo ko yung streaming ko. Nangyari. MH, macro, MH. Green, apak. Green. 3, 2, 1, pasok green. Heal muna. Dito muna. Sige, MH ulit. 3, 2, 1, tara baba. Babayin nyo. Baba, pa 30. Harap, ready 1. Up, subsob 2. Up, 3. Up, 4. Baba. Baba. Sunod sa macro boy. Sige, mage. So, akin nangyari sa phone ko. 3, 2, 1, dito boy. Sunod sa macro boy. Wala akong alam dito boy. Sunod lang kayo sa macro. Kaliwa, harap, ready 1. Up. Dito lang. Balik. Dito sa macro. Para makita nyo yung macro boy. Ano yun? Ano sa inyo? Hello? Chilo? Gigi, pre. Sige, dati ko niyan. Tuloy. Dito, 1 trap pamit. May harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap. Gusto nyo, 5. Up, 6. Up, subsob, 7. Up, agos, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up, game. May lupa, ang daming carpenters. Palagan nyo boy, mga boy pa. Busin mo chill. Base lang boy, base lang. Labas kayo bilog boy. Labas bilog. Piti kayo mage. Alto ko mage. Pasok nga blue. Blue. 3, 2, 1. Okay, mate. Ito, matay na muna yung peraso boy. MMR din yan. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba. Diretso, mate. Diretso ka boy. Akat pa 30 boy. Kaliwa. 2SG natin 2SG yung ano, Saan kayo? Phoenix. Sige, nasa likod kami. Mahaba, pre. Makro. Tayo na issue boy. Makro. Ticket, mate. Mate. Pabi, pre. 3, 2, 1. Tara, Nasa 30, nasa dito, likod natin, pre. 3, 2, 1. 30. Tara, 1. Mati dito. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, lubog, 7, up, 8, up, lubog, pa-green, akat pa-green, 1, up, ito namatay ba boy? Pasok green namatay boy. Green. Likod ko Phoenix pa siya. Ilang. Phoenix ka packet, pre. Sige, mate. 3, 2, 1, tara baba.
Baba, hard left, Kaliwat kanan, ha? hard left. Kaliwat kanan, Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Tapos kayo, harapan nyo pa boy, laban po boy. Ready 1. Iyas, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Wala nang pabasok boy. Marami pa nasa damo, pre, ha? Marami pa nasa damo. Ubus, pre. Tapos pumus ka laban. Wala na. Wala, meron ng ano, may... Pasok brain, Ay. pasok brain. Gusto niyo na? Brain. I-open mo lang. Brain, pasok brain. Tryin yung heal boy, tapos sabihin nyo lang kung ano. Okay, may heal sa kapati. Huwag itirahin yung molly. Try nyo muli ah. Macro. Buka kayo, sasabi na huwag tirahin, Huwag no? Huwag nyo hit yung muli. 3, 2, 1, tara baba. Pa 30 boy, pa 30. Harap kaliwa, harapan nyo. Nasa ano, nasa G1. Harapan nyo to, kaya bulin nyo boy. Bak na dito. Macro ko boy, macro. Harap. Ready Ikot, one. Kalat, Phoenix. harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, 9, up. Laban boy. Laban boy. Tulbog sa base boy. Papak-red boy. Tirahin yung FS. Papak-red. Pasok red. Red. Sige, MH boy. MH. 3, 2, 1, tara pa lubak boy. Lubak. Meron ba dyan? Sige, harapan nyo. Repar nasa ano, tower. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, gusto nyo, 7, up, 8, up, pasok red boy, balik red. Balik sa red. Pasok red, namatay boy, Kailangan kompleto tayo boy. Manitirahan yung ano boy, molly. Dito na ba lahat? 3, 2, 1, sige, 3, 2, 1, tara boy, rekta pa 30 boy, pa 30. 30 boy, sige akatin yan, daanan nyo lang boy, pa 30 na boy. Pag kumalat sila boy, bukahan nyo rin. Kaya, mahaba yan eh, sige kaya dito boy. Bungan. Kaya, sige, diretso tore boy, Tore, yan, may tao dyan ah. Akatin nyo. Nasa ano, green, nasa green. Harap, ready 1. Kayo? Up. Akatin nyo, harap, ready 1. Up. 2. Up. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Green, pasok green. Matay, pasok green. Tingin nga nito. Pasok green. Dito na kayo boy, huwag na kayo pakita sa MP Phoenix dyan. Nagwawan yung Arwen, pre. Okay. Galing na. Sige, mate. 3, 2, 1, tara baba. Baba, pa 30 boy, Dito boy, dito daan boy. Tatap dito, tabungan. So, Baba. tupadahan. Baba, di ko alam tawag dito Padahan eh. yan, pre. Sige, baba, pa TH boy, TH. Tupada. La. Ano? Tama na boy, Yan, balik. Parang wala Phoenix ah. Sa kanan natin ha. Yan, pre, nasa MP. Dito kayo mate. Kaklashing ata, clashing Dito, sila, harap clashing. kanan, harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, unahin nyo muna to, 4, up, 5, up, lubog, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 7, up, dito, watra pa pula, pasok pula naman tayo, boy, pula. Ito, harapan nyo to, boy, harap. Siguro yan. Harapan nyo lang ha, Ano? hindi nakabulin. Papula boy, papula. Pasok pula na matay. Alam mo yun, nakain yung pagkain natin ng Nogi. Ano ba klaseng yun boy? Feeding program nyo. Baka sa NN yan, baka NN.
Training yan. Feeding program yun ha. Ito nga mate. Today, Okay na? 3, 2, 1, travel. So, harap, harap, kalat, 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 sabog, kalat, harap, ready 1. Up, ina 2, mo. up, 3, up, putang ina mo, nakabox ako, 4, up, 5, up, palag boy, boy, palag nyo. Ito lahat ng skill boy. Putang ina mo, napatay pa. Putang ina mo, hayop ka Uy, Timur. puta, di namatay. Rampage boy, base lang. Ito kayo mate, party ka, dito na boy, party ka. MH. Drop na kayo SU boy, bababa tayo dito, kanan palay. Drop SU. 3, 2, 1, tara baba. Kanya boy, baba. Okay, baba. Sabayin nyo, kaliwa, buntutan nyo boy, kaliwa, buntutan nyo. Harap, kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palagan nyo boy. Lubugin nyo, harap kanan, meron pa kanan, Tapunero pa, harap, ready tapunero. 1. Galing Up, sa H-Nurse. 2, up, kaya palag, 3, up, 4, up. May na base boy, baka matay boy, may na base. Wina. Labas-pasok nga kayo boy, dito kayo banda boy, sama ko. Nag-red toxic pre ha. Sige. Ito na lang tayo boy. Tapak ka red. Red. Dihin muna ka tapos bago ka pumasok. Tapak red. Red. 3, 2, 1, pasok red. Na. Sige. Ito lang. 3. Kanan tayo 3. Tuwang kanan. Gago, sorry. Ito, pakit na. Ito, kaliwa nyo, harap, ready 1. Sige, harapan nyo lang, kalat boy, kalat. Sige, harap. Harap, kalat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag boy, 8, up. Parang natatakot na kayo bumangga ah. Yung abante nyo paatras ah. Lang. Okay, base lang. Base lang. Wala. Tignan kayo MH boy, MH. Rapes yun. 3, 2, 1, baba tayo dito boy. Kaliwa. Baba. Baba kaliwa. Pakanan. Kanan dito boy, may crashing dito. Harap, ready 1. Up, harap, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, harap. Harap pa. Ready 1. Up, 2. Up. Papula na boy, papula. Okay, papula. Papula na matay boy. Okay, mage. 3, 2, 1, dito kaliwa. Tikan nyo nga itong ledge boy. Kaliwa. Okay, diretso. Pakanan. Ayan, patay nyo nga. Kanan. Kalat. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Gago, harapan nyo yung makapal boy. Kaya na nawala ng MH. Pwede ka image, drop na kayo SU.
3, macro ko, 3, 2, 1, tara baba, lower SD boy, lower SD. Mga bobo! To harap, cut, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, ito lang, sinamatay, Kumakain talaga mga yun ng tornado. Mga tanga. sinamatay, wala, Wala. 3, 2, 1, tara baba, dito boy, saan boy, sunod, pakanan, wala dito, kaliwa, balik dito, pasabungan boy, Scouted tayo pre na Phoenix ha. sige lang po, pasabungan boy, cut dito, harap, ready 1, up, bading, ito boy, ito, harap, ready 1, up, tulala to, up, 3, Na-image, up, 4, up, kalag, 5, up, 6, up, 7, up, tapos na kayo boy, sayang yun, tulala lahat boy. Community Sa board. Jodel. Sila po may image lahat, nagrarani yung image yung tapak green. Green. Pasok nga green boy. Pasok green. Sige image. The festival ito sige image. 3, 2, 1, tara baba. Pasabungan. Ito kanan, hard left, harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, salubungin nyo, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, sige, bulin nyo. Pasok rin namatay boy, pasok rin. Mahel. Kaya, takay, kinang green boy, akit ng green. MP, take, good. Kaya harapan nyo Galing MP, na, konti lang. Galing 30. Eh, pasok rin Yata namatay po. boy, pasok rin. Akat na lahat boy, akat na lahat. Sana di ako. Sige mate. Akat na kayo SC boy. Kumain din ito. 3, 2, 1, baba. Sabungan boy. Sabungan, sige salubungan yung sabungan. Harap, ready 1. Up, 2, Kuda. up, 3, Ayun nyo, up, harap likod 4, up, harap likod, harap kalat, harap likod, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Ako na, mag-isa na lang ako dun Kaki, huwag kayong mga rason ng Wag muna. Ay, nakakasip ka lang. Tapak ka green boy, tapak green. Sige, wag muna. Pasok green. Ako ibang ay lang na masaya. Kung na boy, full box muna, pasok green. Pasok green, pitik MH. Dito, tara baba. Sabungan. Okay, recto sabungan boy. Okay, recto niyo boy. Ito, stereo, harap. Tepunero, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Likod pa, harap likod, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap boy. Laban na lang boy, 4, up, 5, up. Base muna boy, base muna. Pasabungan sila tayo. Pwede tayo mag-green. Base lang boy. Okay na, buhay na ba lahat? Labas kayo ha. Oh, wag. Labas kayo. Labas kayo boy, labas. Okay na, buhay na lahat. MH kayo boy, MH tapak green. Green, 3, 2, 1, pasok green. Okay, palab. 3, 2, 1, baba, harap, ready 1. Up, 2, up, harapan nyo ng Phoenix na, 3, up, 4, up, 5, up, Na-cancel 6, pa. up, 7, up, harapan nyo lang boy, 8, up. Ubus pa kayo dun. Baba, base boy.
Apak nga blue, apak Ano blue. mo? Boost. Apak blue, apak blue. Apak blue. Ito kayo mage, party ko. 3, 2, 1, pasok, pasok, pasok. 8, 7, tigitan nyo, 6, 5, 4, tigitan nyo, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tigitan nyo boy, 6, up, may namatay ba? Papasok lang yan, kapapasok lang yan. Ng mga burat. Dito lang, pasok nga blue namatay boy, pasok blue. Blue, blue, May blue, burat blue, dito. blue. Yung pita sa may ano, nasa May MP ano, sa QC QC MP Sige, pasok blue namatay boy. Ito siya sa kalipunta. Lang, 7 mate. 3, 2, 1, tara boy, harap, burat, ready 1, up, burat, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Phoenix, galing harap pa, QC. Phoenix, Phoenix, likod, galing harap, Phoenix, galing likod, chok na boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harapan nyo boy, 4, up, 5, up, 6, up, sige, palagan nyo boy, palagan nyo, panalo pa kayo dyan. Palagan nyo boy, maraming buhay, pasok blue naman tayo, pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Okay, palagan nyo. Push nyo boy, push nyo. Harap pa boy, harap pa mga burat, harap pa mga burat. Dito lang sa blue boy, harap lang mga burat. Harap lang, ready 1. Up, 2, up. Harap lang, dito lang boy. Balik na boy, balik na. Sige mate, pabihil nga ako boy, pabihil ako para. Mate. Mate, 3, yung QC ah. mate, lang mate, ito lang harap, para niyo mga. Harap, ready 1. Ah, pakanan nga boy, QC boy, QC boy, QC. Wala. Baba dito boy, baba. Makapal nga dito boy, parang di ka po sa image boy, dito lang. Makapal dito. Second image. Okay na, 3, 2, 1, kanan boy, kanan. 40H pre. Kanan, DH daw boy, DH. DH. Harap DH, sakitin nyo boy, harap, ready 1. Up, 2, up. Sakitin nyo, bulin nyo, 3, up, 4, up, 5, up. Dito lang boy, gitna, dito lang. Mahaba. Boy, huwag nyo na bulin nyo isa. Dito lang boy. Second image. Okay na. 3, 2, 1, tara baba, harapan nyo ulit yan, ready 1. Up. Kaliwa na. Tigit macro muna, 3, 2, 1, tara pasabuhan boy. Pasabuhan ito, harap gitna, harap ang maburat, ready 1. Up. Ano mo? 2, up. Hiningahan ako 3, up. Kunin nyo nga muna ito boy. Pre, Phoenix. Harap likod, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, lugi sa inyo yan, 5, up, 6, Baby na up, kabayin mo na. low SD na boy, kita low SD boy, harap ang likod, gatipunero, ready 1, up, 2, up, laban na lang boy. Puta, nireso ako. Tatakas tayo ka. Ayun na. Laban na lang pa kayo dyan boy. Ay, laban boy. Saan kayo, Teng? Base lang, base. Pahel. Dito. Fullbox sa base boy. Fullbox sa base. Fullbox dito. Fullbox sa base boy. Okay. Fullbox sa base. Labas-pasok kayo ha. Kasi kayo dyan. Fullbox sa base. Apak blue. Ako, BA ako. Apak blue. Papunta boss. Papunta bading. Bigay mo na kita bading. Saka bibigay kita. Bading. Dito pasok blue. Titigay mage. Gago na DC pa ako. 7, 6. Sundan nyo. 5, 4, Wala akong DC. 3, 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up.
5, up, 6, up, balik blue, balik blue, balik blue. Balik blue, Pupunta rin dyan. balik blue. Balik blue boy, mga namatay boy, pasok blue. Nablo ang Phoenix. Harap Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, harap, 6, up, kain nyo yan. Busin nyo lahat, busin nyo. Busin nyo. Kaya bulin nyo, hanggat may image, pag walang image, balik blue. Pasok blue namatay boy. Pasok blue namatay. Pasok blue. Pasok ulit Phoenix, pre. Yung sa tunnel portal. Sa may highway. Blue. Pasok blue namatay boy, pasok blue. Pasok blue. Straight. Pasok blue. Makro ko boy, makro. Pakanan tayo boy, likod. Likod. Shortcut boy dito boy. Ito, harap. Harapan nyo to boy, harapan nyo. Tangan ito mga to, harapan nyo. Sige, bulin nyo, kala. Haba nila. Up, 2, up, kala, 3, up, 4, up, kala, tarap likod. Sige, harapan nyo pa yung likod boy. Okay, palag nyo, bulin nyo, balik kayo likod boy, balik likod, marami pa sa likod. Pahel. Dahil balik na blue boy, Pahel, balik na blue, para hindi kayo mapid dyan, balik na blue. Pasok blue namatay boy, pasok blue namatay, balik na sa blue, balik na. Para hindi kayo mapid dyan boy. Balik blue. Balik blue. Sige, main party ko. 3, 2, 1, tara, may kitna. Oh, dito lang, balik. Balik lang, dito lang. 3, 2, 1, tara pa QC boy, QC. Bawa dito boy. Bawa dito. Ito lang. Ito lang natin ako eh. Sige mate. Dito ang kaliwa. Kaliwa to, harapan nyo, Buratra Diwan. Up, 2, Ano, up, mayroon pa, likod. 3, up, harap, 4, up, 5, up, sige, harapan nyo muna yung nasa harap, sige, ubusin nyo. Tapos kayo. Bus Sige, tayo. palag, buhay. Palagan nyo. Putang. Ay, natin yung burat. Puno talaga yung mga burat. Wala ko, burat eh. Skill pala yun. Tang na yung MMR ko, paubos ah. Okay lang nila kawawa boy. Sige, mate. Dito, pre. Sige, mate. Silig pala sa burat eh, no? 3, 2, 1, tara baba boy, palawa rescue boy. Drop na kayo exo pala boy. Drop na, ano. Baba na. Baba nga lang boy, baba po kapal. Dito lang, makro ko. Makro ko lang. Sige, baba kayo Tapos dito. yung kurap. Hello? Hindi ako makapag-drop. Saan kayo? Baba kayo tuloy ah. Lag ka kurap. Hindi ako makapag-drop. Hello? Oh, Reds. Log ako, hindi ako makapag-drop. Hindi kami. Hindi na makagalaw. Dead ka. Lag ata si kurap. Hindi na nagalaw. Wala yung Yung mga Discord, na-DC. Sabay-sabay yung mga na-DC, oh. Sa akin. Dito, tara pa kanan. Mga burat. Ito, harapan nyo mga burat. Up. 2. Up, pabulin yung burat. 3. Up. Bulin yung burat. Carpenter, Up. tower, pre, carpenter. TH daw boy, TH, harap, TH, harap, Carpenter's harap, grass. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up. Harapan nyo, pasok red na matay boy. Reko. Ay, ito na yung Harap Phoenix. pa mo Phoenix. Phoenix, harap, palag, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Cancel ko pa yan boy, Nauna palagan na nyo boy. naman ang image, sayang. Red. Pumasok kayo red. Oh, may nasa red ka. TL. Pasok nga red boy, Sali ako. pasok red dito, pasok red. Tabunan nyo itong mga to boy, pasok red. Green yung Carpenters ha. Sali ako, boss. Ito, odds. Damage, pati ko. One. Takbo ko. 3, 2, 1, tara kanan. Jutsu. Na lang Gago. mag-roller Diyan ah. na plus kurap. Di ko Okay lang yan, nakita. naiis na ako. Tangin ang yan. Lawa. Likod nyo ah.
Sige, dito lang. Kantuhan nyo, Kantuhan nyo, parang mukha. Kantuhan nyo. Jogging ka muna. Okay, harap, kantuhan nyo, harap, reduan. Up, to, harap lang, hindi subsob, harap lang. Harapan nyo lang. Sige, Okay, bigay image ulit boy, bigay image. Bigay image. Hindi, di ba? Pasok mo eh. Tingnan nyo likod. Tingnan ako likod. Ay, Sila, harapan nyo. Image. Lubak ka, So, wait, Phoenix. Tay, may burat sa ano ah. 3, 2, 1, tara, pamid nga, pamid. Dito boy, chok nyo ulit Ubus dito. na Boy. image, Dito lang, Ubus na macro. Chok nyo ulit dito boy. Okay, dito kayo boy, banda. Dito, harap, reduan. Up, harapan nyo, kalat, harap boy. Okay, taka na konti namin boy. Harap, reduan. Up, 2, up, 3, up, palak boy, 4, up, 5, up, di palak. Tabang boy. Yatay. Tay. Naubusan na ba kayo ng MMR boy? Hindi naman. There's down DC. Drop na yun, boy, drop yun. Si Shaw, si Sige, Shaw. mate. Si Shaw. Arte ba yung mate? 3, 2, 1, tara baba dito boy, baba. Pakapalan nga lang sa taas boy, sabay-sabay tayo boy. Ikaw kami, gago. 3, 2, 1, tara baba. Ay, ito sila. Saan sila boy? Kalaban. 3, 2, 1, kaliwa. Nasa green ng Phoenix. Green ng Phoenix, nandun sila kanina. Ito boy dito. Saan ba green nun? Ito harap. Dyan. Harapan nyo dito boy. Wala Para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harapan nyo, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag nyo, 10, up, 7, up, ko. harapan mga burat, dayin, palagan mo pa dayin, kaya mo yan, palagan mo, SF, DOD, pukoy lang ina mo, hindi, palagan mo pa. Putang ina mo. Pared na boy, pared, pasok red. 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 Ano mo kahis ko? Red lang boy, red lang. Trapesyo. Ito kay mate. You know, nagwawan yung Shaoli. 3. Sige, saan yan? Shaw. Nakita boy. Utang ina mo, nakuha mo pa. Saan tayo boy? Sabi ko binito. Tangin. Bunga na. Ito, gitna. Mid. Red 1. Up. 2. Up. Putang patay pa rin ako. 3. Up. 4. Up. Ubos ang MMR boy. Putang ina mo naman. Lagi huwag nyo masyadong lubugin boy. Huwag nyo masyadong lubugin boy. Nakita yun. Buhay kayo? Buhay. Ay, kami, Harap kayo lower SG ha. Low SG natin. Likod, MP. Low SG. Sige, palagan nyo boy. USG daw. 3, 2, 1 nyo na sa base. Baba nga, babayin nyo boy. Ready 1, up Mihawk. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Palagan nyo. Putang na, susunod ko na itong karakter ko boy. Okay, akit na boy. Akit na. Kaya lang ako. Akit na. Hilahilaway tayo ha, hilahilaway. Ay, thank. Hilahilaway tayo pre. Base muna boy. Kasi ano iba? Phoenix, backyard. Base muna boy, base. Full box base boy. Full box Phoenix base. law ah. Tayo pa namatay. Tilip si Bading ha. Sige lang. Okay, full box na sa base boy. Ayan na. Kasama yan o, Yeah, ayun up, na. up, ito lala kayo, ready 1. Up, 2, up, 3, up, pala up, 4, up, 5, up, 6, up, pusin nyo, 7, up, 8, up, pusin nyo. Marana Q, bangon. Yan. Babo ka ulit pangalan. Wala na si Kyutsu. Pag-blue up,
Bitigay mage, drop SU, bitigay mage, drop SU. Bitigay mage, For 3, 2, sale. 1. Si Baba, lower SU boy, lower SU. Pagitna. Diretso boy, patrenta boy, patrenta. Diretso. Sige nga, Nakaway, kanan. Sige nga, kanan, red one. Up. Kanan lang, kanan. Harap lang, kanan. 2. Up. 3. Up. Do, makapwesto na maayos. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Ubusin niyo boy. Na. Takbo kayo sa pula boy. Takbo sa pula. Pasok pula namatay. Takbo sa pula boy. Gago. Takbo kayo sa pula boy. May mga image kayo eh. Hindi nagant yung bit-bit ni Kurap. Naging espada. Ito na carpenters likod. Si Kurap, gago. Ano yung pula? Walang ina, hindi ko alam yun. Dito lang boy. Dito lang. Antayin natin na matay boy. Gago. Pasok kayo, Teng. Nasa kayo, Teng. Red. Pasok red. Dito lang boy. Dito lang. Red portal pre, red portal. Red portal. Ito muna boy. Naiwan nyo iba boy. Phoenix, ha? Dito Coming. lang. Harapan nyo. Harapan lang. Kalat, harap. Hindi na ako Kadiwan. pipitik. Up, Harapan nyo na Akirato. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, pag hinambaan na kayo boy, tirahin nyo na. Oo, nahan nyo na. Maatras pa kayo eh. Kakulugi ako boy. Tusok lang may bibitaw ko dyan boy. Mga FPS pa nasa harap, no? Walang kasabay yung tusok ko boy. Hindi may stand yan boy. Pasok nga dito boy. Huwag kami pasok pula. Pasok kayo pula. Napapasok. Sige yung main party ko. Tabak blue. 3, 2, 1, pasok blue. Pasok. Hindi na kayo image doon. Nakita mo lang siya. 3, 2, 1, tara boy. Baba. Ito, bulin nyo. Agatin nyo. Baba. Ito, natakbo. Tangin mo 30. Tingin mo Jer. Kanan. Ito, harap. Ready one. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. Okay lang. Ubus na MMR ko. 7. Wala Up. talaga. 8. Up. Gago, nakatalikod yun boy. Naubos pa tayo. Kaya mag-atrasan boy, kaki, nauuna nga ako eh. Roller na ba di? Roller na ba? Para hindi kayo matakot. Hindi kayo mage, trapezio. 3, 2, 1, baba, SG ito. Pagka bababayin kita kayo, lubusin mo na yung MMR ko, mag-brawler ako. Okay, baba. Habulin nyo, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, harap, 5, up, Pahel. 6, up, balik na, harap, sa iba tumakbo iba. Uwi base boy, kung kaya nyo boy, harapan nyo kung kaya nyo. Lagi huwag kayo magkalat-kalat masyado boy. PA nung baby pre. Right. busy. Ito lang boy. Gago, di sinamaan siya. Lumayo ka, uko. Walang yan. Basta kayo boy ha. Cancel pa. Basta kayo boy. Drop nga kay SU boy, drop SU. Macro ko na, macro. Macro. 3, 2, 1. Lang. Baba dito, baba. Ako, may natira. Lang. Baba dito boy, baba lang. Ito kalahati boy, kalahati. Pasok dito, pasok. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. Kaya nyo yan. 6. Up. Palag. 7. Up. Boost ni skill nyo. 8. Up. 9. Up. Pakit na base mga nabuhay boy. Baka kaya nyo naman boy. Bago kayong matras boy, lalo nyo na kayo nagpapayang naman.
Base na boy, akit na base. Mga nabuhay, akit base. At base. Meron pa ba nabuhay? Macro ko boy, macro. Macro, drop SU. Pili kayo mate. Okay mate. 3, 2, 1, tara baba dito boy. Baba. Nasa baba boy ha. Ana, diretso, lubak. THN. THN Rapid daw Alert. ito, THN, harap, Raduan. Up, 2, up, Phoenix pa, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, harapan nyo lahat, 9, up, 10, up, 11, sa pa boy. Wala na, lower SG boy. Baba yung mga namatay boy, baba yung namatay. Lower SG. May namatay ba? Parang wala naman namatay. Meron. Kaya, sige, baba kayo lower SG ba yung mga namatay? Baba, PTK mate. 3, 2, 1, tara pa mid boy. Kunin nyo na tong mid boy. Kaliwa, harap lang ha. Rapid Kaliwa, harap, Raduan. Up, Pasok na, ha? 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, lower SG ulit boy, lower SG. Lower SG, Phoenix. Harapan nyo, Phoenix, Raduan. Up, 2, up, 3, up, trakin na, boy, ayaw nyo pang pasukin, boy. Sige, harapan nyo, kaya nyo lahat yan, boy. Promise. Akit na base. Akit na base. Akit base. Ayan, Kukurap. Nandiyan mga burat. Akit base. Pilit nyo yung akit boy. Macro. Okay, mate. Carpenters na. MH, okay na? 3, 2, 1, baba dito boy. Papula. Sinusubsub ko na yung karakter ko boy. Kawawa. Harap kanan, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Dito boy, palubak boy. Lubak. Nandiyan ba? Lubak boy ito oh. Lubak boy. Lubak. Macro ko muna boy, macro. Wala kang MH boy. Hindi ka MH. So, tignan nyo si Kurap dito. Abot na MH yan. 3, 2, 1, tara pa mid. Mid. So, kunin nyo boy. Likod, Phoenix. Harap likod. Sige, harap likod. Kunin nyo muna to boy. Kunin nyo. Dito ako. Tore. Mga naiwan dyan, laban. Tore. Yan na, Tore. papasok na. Harap lang. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Busin nyo boy. Si Kurap buhay pa oh. Full box na sa base boy. Okay, full box na sa base. Full box. Okay, full box. Sige, mate. Trapesyo. Macro. 3, 2, 1, tara baba boy. Recta mid boy. Recta mid. Hindi na patayin niya isang piraso boy. Recta mid. Sige, rekta nyo mid. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kunin yung Tori boy. Huwag nyo na puli isang piraso boy. Kunin nyo muna yung Tori boy. Kunin Tori. Tori, ikot camera. Harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, Tori ulit boy. Tore. Flashing press na may ano ha. May portal nila ha. Tore. Bobak na tayo boy. Lower SG. Baba lower SG namatay boy. Dito kay banda boy. Dito banda. Baba kayo dito boy. Yung mga namatay boy. Hinabol May ko. namatay ba? Meron. Dami, madami namatay pa rin. Baba lower SG boy. Saan kayo? Baba lower SG. Baba. Abutan tayo ng kalaban boy. Piti kayo mage agad boy.
3, 2, 1, tara pamid. Wala dito. Ito, patayin niyo muna ito, boy. Kanan, ha? Aray, galing ano, galing atras. station. Atras. Uy, atras. Dito lang tayo, boy. Dito lang. Likod. Harap likod. Graduan. Up, harap likod. 2. Up, 3. Up, 4. Up, ubusin nyo, boy. Ubusin nyo. Ubus yan, Ubusin nyo. Yung ano. Ubusin Baby nyo. ako, hindi na baby. Ubusin nyo. Alt. Balik base, boy. Balik base. Tama na yun sa mga FS, boy. Balik base, boy. Balik base. Walang bawas yung mid. Balik base. Akit na kayo dyan, boy. Akit na. Makro ko, boy. Makro. Mga nasa base. Makro. Ibuwan ng kapitunero. Makro. Pili kay MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Pakaliwa. Okay, pakaliwa. Wala tower. Wala. Dito lang kayo, boy. Dito lang. Ahil, pahil. Build daw. HT. Pagalitan bro. Lang. Pabihin na rin, pabihin. Yan sa may ano, lower SG yata pre. Lower SG. 3, 2, 1. Tara pa, lower FG nga, boy. Lower FG. Dahil likod. Yan na paro. Likod, harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, harap, 5. Up. Saway. Low SG nga, boy. Baba, low SG, boy. Mga namatay, boy. Low SG. Mga namatay, boy. Low SG. Sayang na, wala na image. Low SG, mga namatay, boy. Low SG. Wala susunod pre ha, ini-scoutan ko lang. Low SG. Hindi kayo, mate. Drop na kayo, SG, boy. Asa ano, lower hydro pre Phoenix. Nagtatower pre. Harap to. Bugawin nyo, harap na duwan. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap, 5. Up, harap, 6. Up, harap, 7. Up, 8. Up, harap. Busin nyo, boy. Ayun, Busin nyo. pre. Ba't katrasan? Dapat kayo yung bubugaw, kayo pa yung binugaw. CS rebeat lang, boy, sa base, boy. CS rebeat. One. Sige, mate. Drop SU, BABL. 3, 2, 1. Piti kayo, mate. Tara, baba. Baba. Hindi ko na ano. Tubsubin nyo yung Torre, boy. Tubsubin nyo sa Torre. Wala. O, kanan. O, pop. Back kayo, boy. Kasi nyo yung mga namatay. Back, boy. Back nyo ipilit. Huwag nyo ipilit. Clashing pre, clashing sila ng mga ano. Boy, sa lubong, boy. Clashing, boy. Katipunero, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Lower SG, baba low SG, boy. Balik na. Mga namatay, boy. Balik na low SG, boy. Dito lang, boy. Dito. Mga namatay, boy. Titigan nyo nga image to, boy. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, kaliwa. Dito sa akin. Sunod macro, boy. Naipit tayo dyan, hindi tayo, boy. Oh, ano? Tangina mo. Pating. Ay, ano. Dito lang, macro lang. Katipunero, boy. Likod. Harap Katipunero, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Sige, harap lang, boy. Magtotore tayo, boy. Macro ko na. Hoy, macro ko na. Hindi nakuha na yung tore. MP pa. 2-1, tara pa, Tore, boy. Palagan nyo to, boy. Ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, Tore, 4. Up, 5. Up. Bangon na, boy. Bangon na kayo lahat, boy. Busin nyo nasa mid, boy. Busin nyo lang. Huwag kayong magka-Tore, boy. Carpenters 2. Sige lang. Mga nasa base, boy. Pitik na image, boy. Mga nasa base. 3, 2, 1. Tara, baba. Yung mga nasa base, boy. Yung mga nasa mid, boy. Palag dyan, boy. Palag kayo dyan, boy. Palag. Atras dito, boy. Atras na kayo dito. Low SG na, boy. Huwag niyo ilaban, boy. Dito lang low SG, boy. Low SG.
Tutorial ah. Tore 3, 2, 1, tara sa lubong na boy. Bahala na boy sa lubong, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, push yan. Tore. Hindi naman, nalaman nila. What? Dasit nila pre. Hindi ko maawat Yeah, yung but iba boy pre. na sumusugod boy. Ayaw matras ng iba boy. Hindi ko kayo maawat boy. Nice. Ay, Ano na Boy. Hindi ko kayo maawat boy eh. Nice. Kill pa kayo dito boy oh. Kill pa kayo dito. Kill pa kayo. Ubus ang MMR dun ah. Hindi ko naman masyadong sinasalpo kaya naghahanap na lang ng kalaban eh. kalat-kalat yung party. Hindi alam pre. Hindi alam kung saan punta yung iba. Nandito ako kay Garp. Sino siga dyan? Patay, kick nyo muna yan, gagi. Nagwawala na naman. Dahil hindi mo kumanta. Aeropat ni Garp yun. Ang galing kumanta. Kumain na yan, nagwawala kami, pre. Hindi yan. Sabi ko, Garp, kita rin yan. Nagmamawi ka na naman. Ano? 3 minutes na nag-ending bago mag-RBB. Bago ko i-mute. Garp, Ay, namin yung Mingay. Yun lang, upay sa gagawa. Watak na mo. Nag-war kami, Mingay. Boy, may RBB pa boy ah. May RBB pa boy. Kaya lang, wala namang upload. Kasi mga dito, let's go muna. Sige na. Olibog! Ay, Olibog! Mga J-Ball picture mo, kita yung dito na eh. Lalo niya, no? Garp, pakisa ako muna dyan, Garp. Pakisa ako. Guys, basta mo muna, guys. Bago sa'yo, magbibigay ng cellphone eh. May mga kumanta sa kasilang. Hello. Tago mo muna dyan, Garp. Posteng! Magaling pala si Garp kumanta. Mukhang burat yan. Pwede na ito, pambato. Pambato. Lumalaki na. Huwag lang sa aga mo. Pambato. Ay, kulay tayo. Ano pala? Wait lang. Okay, Renz. Huwag kang tahimik dyan, Renz. Dahil mag-umit na ako. Balik ka muna, Trop. I-mute mo ako, wala akong paki sa'yo. Kaya kasi nagwawala kami, Trop eh. Kawawa naman sila, oh. Sige na. Mamaya Mag-out na ako, bahala ka. Ang ina nyo, sa iyo na yung medal mo. Pinagpalit mo ako sa medal. I-mute mo ako. Uy, Gindo. Kung broken ka, Trop, huwag mo na kami damay. Nagwawala ka na. Ay, hindi ako broken. Pinipili kung sino yung tumawakan sa akin. Fuck you. Bye. Ayan ka na naman eh. Maawi ka na naman eh. Sabi ko sa'yo, pag ano eh. Pag lasing eh, tangkak kunin mo yung cellphone eh. Boy, nandiyan yung kulay boy ah. Sa build boy ah. Uy, sige. Pumasok si Minima, oy. Naka-MMR ba kayo boy? Wala, pre. Totoo mo. Market kayo boy, market. Tangina na wala yung ano ko dito boy, 2 beans boy, yung Valentine D. Tangina ni Burnek, ginamit yata, di naman nag-war, nagkaroon ng costume ang puta. Sabi nila kasi, utang ina, may papasok mamaya eh. Tangina mo Burnek, di ka na makagamit ng account ko, king ina mo. Pang-farm mo yung swordsman mo, tas lipat ka katipunero. Kinuha yung ano mo. Bago na wala yung beans ko dito, hindi naman na-expert to eh. Oo. Anong Wala kulay? yung dalawa, bago. Baka iniram lang. Kamahal pa naman yan. 2M ang isa yan. 3.5 nga benta ko eh. May kulay natin ba yan sa guild ba yan? Oh, may mga nabili nga niya ng dami. Tama. Binili ko yung sa akin, 3.5M. Binili. Sabi nga ay mahirap. Saan pinapalit yun? Sa Munisha Classical boy, market. bago mag-Munisha, merong ano doon. May pairing at mother doon. Nasaan ka ano, Teng? Market kami, market SG Bobby. Igupin kayo dyan boy. Pinapalit kay Corrupt yun, kay Corrupt.
Sabi ko lang kanina na may papasok na may magmamaoy eh. Maoy talaga Natin, yun. parang Yun naman, lang sa parang kanya. nanibago naman kayo sa Minimoy. Ay, magpa-farm lang ako. Hindi pa lalo. Dahil hindi mo pa lalo ang tawag. Dalawa na lang to eh. Hindi ko alam, boy. Hindi. Hindi ko kasi alam nung iba eh. Hindi ko rin alam. Dito, pagkana nung iba, kumaliwa yung iba. Kailangan talaga ba may magkukuman sa TW, boy? Hindi naman Eh, ako ako nagre-reklamo magkukuman sa sa MMR, boy. Goods lang ako, Burns, boy. burns. Hindi ako